Siema! Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję wam handhelda nie od Nintendo, bowiem będzie to handheld od Segi. A handheldem tym jest oczywiście Sega Game Gear, czyli konsolka, która miała za zadanie konkurować z Game Boyem. Czy jej się to udało? Wkrótce się o tym przekonamy. Zapraszam! Game Gear ukazał się w Japonii w roku 1990, natomiast w Stanach i Europie w 1991. Konsola zasilana była procesorem Z80 o mocy 3,58 MHz. Dla porównania, Game Boy miał procesor również Z80, jednak był to model 4,19 MHz, a więc trochę szybszy. Aczkolwiek to właśnie Game Gear był konsolą mocniejszą, ale o tym później. Cena startowa Game Geara wynosiła $150, podczas gdy Game Boy na wejściu kosztował $89,99, a więc to konsola Nintendo była bardziej atrakcyjnym zakupem. Ekran Game Geara posiada rozdzielczość 160×144 piksele, a więc taką samą jak Game Boy Classic, aczkolwiek ekran ten ma 3,2 cala, a więc jest o 0,6 cala większy niż ekran Game Boya. A to za sprawą tego, że jest on szerszy, jak widać. Jest on bardziej panoramiczny. Ekran ten może wyświetlać jednocześnie 32 kolory z palety 4096 kolorów, podczas gdy ekran Game Boya Classic może wyświetlić jedynie 4 odcienie szarości. Konsola sprzedała się w 11 milionach egzemplarzy, a więc w porównaniu z Game Boyem jest to niesamowicie mała liczba i można by rzec, że konsola Segi nie miała absolutnie startu do Game Boya. Aczkolwiek i tak można tu mówić o pewnym sukcesie, ponieważ konsola ta sprzedała się znacznie lepiej niż Atari Lynx, które również konkurowało z tymi dwiema konsolami w tamtych czasach. Na Game Geara ukazało się około 360 gier, z czego wiele ukazało się tylko w Stanach lub w Japonii, natomiast biblioteka gier na Game Boya przekracza 800 sztuk. A więc również pod tym względem Nintendo wygrywa. Można ogólnie rzec, że Game Boy zdominował na każdym froncie, aczkolwiek nie znaczy to, że Game Gear jest złą konsolą. Przejdźmy do omówienia budowy konsoli. Z przodu oczywiście znajduje się ekran, logo Game Gear, logo Sega, dioda. Po tej stronie mamy krzyżak. Krzyżak jest niezbyt wygodny, ponieważ potrafi się wyrobić. Z trzech z Game Gearów, które posiadam, jeden ma krzyżak jeszcze w idealnym stanie, natomiast w dwóch jest on już trochę wyrobiony, to znaczy trochę lata. Aczkolwiek sterowanie nim jest i tak znacznie lepsze niż w padzie od Sega Master System. Tutaj za kratką znajduje się głośniczek o dość dużej mocy, który naprawdę potrafi grać głośno. Po tej stronie jest przycisk Start, tak fajnie ulokowany. Jest przycisk 1 i przycisk 2, a więc 3 przyciski, czyli nie za dużo. Z tej strony jest pokrętło Bright, a więc zwiększenie natężenia podświetlenia ekranu, bo jak wiadomo konsola ta posiada podświetlenie, czego nie posiadał ani Game Boy, ani Game Boy Pocket, ani Game Boy Color, ani Game Boy Advance, a więc Sega już kilkanaście lat przed Nintendo wprowadziła konsolę z podświetlanym ekranem. Nintendo oczywiście wypuściło Game Boya Light, który wyszedł tylko w Japonii, a więc uznali, że podświetlenie chyba nie jest rzeczą konieczną. Ale mówmy o Sedze, nie mówmy o Game Boyu. Pod spodem znajdują się tylko takie dwa uchwyty, za które można przyczepić smycz. Po drugiej stronie natomiast nic się nie znajduje, pustka. Na górze jest włącznik czerwony, jest wejście zasilacza na 9V. Jest slot na gry, który lepiej będzie widać z tyłu. Jest zaślepka EXT konektora, którą się bardzo ciężko wyjmuje i jest ona bardzo brzydka. Nie pasuje nijak do konsoli. Pod nią jest EXT konektor. Dalej jest wejście słuchawkowe na mini jacka i volume pokrętło, które jest bardzo precyzyjne i które naprawdę potrafi ściszyć konsolę tak, żeby była tylko ledwo słyszalna, tak żeby nie przeszkadzać komuś, kiedy gramy na przykład w nocy. I to mi się podoba. Potencjometr od podgłaszania jest tutaj o wiele
czulszy i lepszy niż w Game Boyach. Z tyłu konsoli jest tabliczka znamionowa, jest wejście na kartridże. Są śrubki oczywiście. Tutaj są takie dwie dziurki, do których można podpiąć taką podpórkę, aby konsola stała nam w takiej pozycji. Używa się tego w sytuacji, kiedy do konsoli wkładamy tuner TV. Wtedy bowiem konsola stoi tak, a my możemy sobie oglądać na nie telewizję. Niestety tunera nie posiadam. Jak widzicie, po bokach znajdują się dwie klapki, a pod każdą z klapek miejsce na 3 baterie LR6, czyli paluszki. Tak więc jak widzicie, konsola ta pożera jeszcze więcej baterii od Game Boya, bo aż 6. Jakby tego było mało, Game Boy na 4 paluszkach wytrzymuje spokojnie z 10 godzin, natomiast Game Gear na maksymalnie odkręconym podświetleniu na dużej głośności potrafi zjeść baterię nawet w godzinę. Choć średnia to jest około 2-3 godziny, także jest to bardzo kiepski wynik i konsolę trudno w takiej sytuacji nazwać przenośną. Mimo wszystko najlepiej grać z podłączonym zasilaczem, aczkolwiek wtedy konsola traci swoje miano konsoli przenośnej. No i jej gabaryty oczywiście, jak widzicie, konsola jest ogromna, do kieszeni się nie chce mieścić, także no jest przenośna, nie można powiedzieć, że nie, aczkolwiek nie można powiedzieć, że jest to konsola kieszonkowa. No i oczywiście bateriożerność jest jej zdecydowanie największą wadą. Konsola podświetlona jest dużą taką świetlówką, którą właśnie widzicie na zdjęciu. No i cóż, taka świetlówka potrzebuje trochę mocy. I ogólnie podzespoły konsoli też są prądożerne, także jest to mało wydajny sprzęt. Wadą konsoli jest także to, że posiada ona kondensatory, które są dość słabe i po iluś tam latach użytkowania po prostu zaczynają wysiadać. Zresztą widzieliście to w moim filmiku, w którym naprawiałem Game Geara. Kondensatory po iluś latach wysiadają, może siąść dźwięk, może siąść całkowicie obraz. Konsola może przestać działać. Dlatego po iluś latach trzeba wymienić kondensatory. Oczywiście nie jest to operacja trudna, co zresztą już Wam pokazywałem, aczkolwiek może zniechęcić co po niektórych. No i w dzisiejszych czasach można często spotkać na serwisach aukcyjnych konsole, które właśnie sprzedawane są jako popsute, a zazwyczaj chodzi tam właśnie jedynie o wymianę kondensatorów. Ja wymieniłem kondensatory we wszystkich 3 sztukach i jak widzicie, mamy tutaj sporą kupeczkę starych kondensatorów wyjętych z Game Gearów. Więc jest to, można powiedzieć, wada, bo Game Boye się tak nie psują. No ale cóż, nie ma róży bez kolców. Włączmy teraz konsolę. Jak widzicie, jest tylko biały ekran, nie pojawia się żadne logo, ponieważ nie ma kartridża. Tutaj mamy pokrętełko od podgłaszania, pokrętełko od podświetlenia. Kiedy je całkowicie zakręcę, nie ma podświetlenia, wtedy również nic nie będzie widać na ekranie. Teraz jest maksymalny. Oczywiście wszystko pojawia się dopiero, kiedy włożymy kartridż. Gry wyglądają na konsolę tak. Są w takich plastikowych pudełeczkach, podobnie jak gry z Game Boya, z logo Game Gear i logo Segi. Oczywiście gry wychodziły w boksach, ale niestety nie posiadam żadnej gry w boksie, jedynie w takich pudełeczkach. Kartridże z grami prezentują się następująco. Na dole jest logo Segi. Tutaj jest takie zgrubienie, za które można chwytać. Jest obrazek z grą, napis Game Gear, określenie, że dla jednego gracza, tytuł Sonic the Hedgehog, z tyłu tylko jakieś ostrzeżenia i taka sama śrubka jak w kartridżach z Game Boya. Kartridż wkłada się następująco. I wchodzi on w ten sposób. Jak widać, zaokrąglenia na kartridżu pokrywają się z zaokrągleniami na konsoli i siedzi on idealnie, nic nie wystaje. Jest to estetycznie ulokowany.
I teraz dopiero możemy odpalić grę. Teraz możemy pokręcić pokrętny mod podświetlenia. Jak widzicie, nic nie widać. Kiedy rozjaśnimy, jest ok. Teraz oczywiście włączyło się demo w grze. Jako że jestem złośliwy, nie będę grał w tym odcinku. Gry wam pokażę w kolejnym odcinku. A teraz przejdę już do podsumowania konsoli. Podsumowując, wprawdzie nie pokazałem dzisiaj gier, ale podsumować mogę. Konsola Game Gear pod wieloma względami bardzo innowacyjna. Najmocniejsza z tych trzech konsol, czyli Game Boy, Game Gear i Lynx, no porównywalna z Lynxem jeśli chodzi o moc, ale posiadała lepsze gry, większą bibliotekę, ogólnie lepsze zaplecze marketingowe, także odniosła większy sukces od Lynxa. Aczkolwiek trzeba przyznać, że to Lynx jako pierwszy miał podświetlenie z tych trzech konsol, także Game Gear ukazał się później, aczkolwiek to nie ma znaczenia, bo podświetlenie w Game Gearze jest bardzo fajne. Gra się bardzo przyjemnie, gry wyglądają bardzo ładnie, tak jak chociażby na Sega Master System. Także nawet można, zresztą co nie wspomniałem, jest przejściówka, można podłączać poprzez przejściówkę grać w gry z Sega Master System, a więc jest to kolejny atut, bo powiększa nam się znacznie biblioteka gier na Game Geara w ten sposób. Także konsola jest bardzo udana i ma swoje wady. Oczywiście jak wspomniałem, największa wada to 6 baterii i krótka ich żywotność. Konsola jest bardzo prądożerna. Gabaryty cóż, dla jednych wada, dla drugich nie. Mi na konsoli gra się wygodnie, nie przeszkadza mi to, że jest duża. I tak gram w domu, więc nie zabieram jej nigdzie, a gdybym zabierał, to brałbym ją w plecach i nie byłoby problemu. Także w zasadzie jedyna wada tej konsoli to duży pobór mocy. Poza tym konsola jest bardzo udana, ma dużą bibliotekę ciekawych gier, no może dużo nie, ale jest sporo ciekawych gier, jest co pograć, także uważam, że Game Gear nie ma się absolutnie czego wstydzić. Chociaż przegrał konkurencję z Game Boyem, to obie te konsole są naprawdę rewelacyjne i uważam, że Game Gear to konsola bardzo udana. Zresztą w przyszłym odcinku pokażę wam kilka gier i wtedy jeszcze troszkę o niej pogadam. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.